Bankada PLP husu governu labele fó tan toleránsia ba Ministra Saúde nia failansu ahi mate-lakan iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Problema eletrisidade ne'ebé mate-lakan iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha loron 21 horikalan difikulta tebes servisu pesoál saúde sira atu halo atendimentu ba pasiente. Tanba pesoál balun obrigadu uza de'it lampu telefone hodi leno pasiente, dokumentu no medikamentu ba pasiente sira. Ho problema ne'e, bankada opozisaun PLP iha Parlamentu Nasionál ho sinizmu hateten, problema ahi mate-lakan iha ospitál sai ona razaun forte ba governu hodi labele fó tan toleránsia ba Ministra Saúde. Bem, ha'u hanoin eletrisidade mate-lakan iha beibeik ona, i ida-ne'e ita bele dehan katak moras ida ne'ebé maka difisil uitoan atu sira halo mudansa ka halo hadi'a sistema sira hanesan ne'e. Ho tan ha'u hanoin ho situasaun ida ne'ebé krize iha saúde, krize iha Hospital Guido Valadares. Ha'u hanoin Ministériu Saúde liuliu Hospital Nasionál Guido Valadares tenke hanoin ona konsekuénsia seluk husi mosu ahi mate derrepente. Konsekuénsia seluk husi ema sira ne'ebé mak tama iha tratamentu médiku ne'ebé krítiku kuandu la iha alternativa sira. Ne'ebé ha'u hanoin ho situasaun sira ne'ebé mak maka'as iha setór saúde nian, ne'ebé loron ba loron insidénsias foun aumenta, loron ba loron situasaun ne'ebé mak aumenta la di'ak, piór liután. Ha'u hanoin sira tenke aware ka tenke sadar ona, tenke konsiente ona katak tenke iha asoens imediatas ba atu responde situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin la iha tan toleránsia ba Ministériu Saúde ona, tanba kazu sira hanesan ne'e grave tebetebes. Kazu ahi mate-lakan iha Hospital Nasionál konsidera grave no preokupante tebes. Nune'e membru governu hahú husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay no Vise-Ministru Saúde José Magno tun kedas iha kalan ne'e hodi haree besik, maibé portavós Komisaun Ekipa Integradu iha Ministériu Saúde Vidal Lopes konsidera la'ós sériu no baibain tiha ona. Relasiona ahi mate ne'ebé sai virál iha média horikalan ne'e, iha HNGV. Ahi mate ne'e la'ós novidades foun. HNGV ne'e ahi mate kala 100 vezes ona, 100 kali ona. Ho mais durasaun minutu ne'e liu ida-ne'e, mas atendimentu la'o nafatin normál. Ida horikalan akontese dehan 15 minutos, 15 minutos de'it mós interpretasaun mai, ami hetan xamada husi ema barak, ami hetan krítikas, insultus, maibé ida-ne'e la'ós novidade foun. Ahi bele mate, mas atendimentu la'o nafatin. Atu atendimentu la'o nafatin hanesan baibain. Hospital Nasionál Guido Valadares iha duni jeradór haat, maibé husi jeradór hirak ne'e, tolu mak avaria no la funsiona dezde tinan hirak ba kotuk to'o ohin loron. No daudaun ne'e iha jeradór ida de'it mak funsiona ne'ebé bele fornese enerjia elétrika wainhira ahi mate hanesan iha tersa-feira kalan ne'e, maibé labele kobre ba sala sira hotu iha ospitál laran tomak. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.